Auf en Hochzeitfilm sieht ma im Hintergrund, wie der Patrick sei Kathi zsammpackt. Die kann aber die Stell nur bei der Zeit von Duschen, vor dass der Film auf der Nachfeier von der Hochzeit vorgespielt wird. Der Gregor hat vor lauter Hudeln as Stiebel für en Lorenz seine Leit am falschen Tag eintragen. Aber der Hubert macht für des as Breistiebel auf und die Annalena richt ebbs zum Essen her. An Mike stinkt da allwi nu, dass der jetzt an Tobi heirat statt seiner. Und des kriegt's aa zum Gspieren. Der Rolli muss auf en Lorenz sein Hund aufschauen und mit einem Tricks bringt er ihm as Rechnen bei und verfuttert dabei an Zwiefel seine ganzen Würstel für die Suppen. Die Landweiber wetteifern, wer das den besseren Kuchen backen kann. Und der Tobi macht an Schiedsrichter und hat überall ebbs zum Aussetzen. Aber er selber bringt aa nix zamm. Die Ur-Uri verschwitzt, dass se an Gast in der Früh aufweckt. Und durch des kimmt der net zminger auf die Wiesn und verstaucht sich aa nur an Hax. Drum müssen Brunnerleit für ihn im Stiebel draus a kleine Wiesn herrichten. As Bärle ist's forst und drum nimmt das Hummerl für ihn a Radl z leihen, wo mer im Liegen fahren kann. Mit dem fahrt er so gschwind, dass er blitzt werd und Bollen kriegt. Aber a Schandi verzapft ihm, dass die Radlfahrer des quasi dürfen. An Hubert sei Breistiebel geht er so gut und Zeitung schreibt er so großartig drüber, dass der Gregor meint, er möcht ihm s Wasser angraben. Und die zwee ruckern ordentlich zamm.